Hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhantu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tutan ah Gospel Ministry International rianṭuannak thawngṭha karhternak hmun in Pathian bia kan i hrawmnak lamkaltu cauk dal ruknak kan chim lai i dal nganak kha caang 32 tiang chim caah dal ruknak he ka van peh colh lai i Pathian rian le minung rian ti si lo le Pathian fialmi le minung fialmi ti si lai i tlang tlangpi kan hman lai i caang khat hnu caang khat in ka van chim lai caah Baibal ca ka rel ti lai lo i ka van peh colh lai. Dal nganak ka chimmi ah khan chunglei hmelchunhnak le lenglei hmelchunhnak Pathian nih a Khrihfabu kha Jesuh Khrih nih a thisen le a taksa in a dirhmi Khrihfabu kan timi hi hmuh khawhmi Khrihfabu le hmuh khawh lomi Khrihfabu tiah kan timi chungah khan Pathian nih cu hlan vialte biakam hlun vialte Judah biaknak ah cun hmelchunhnak hi amah le a chan te tein hmelchunhnak hi a dangdang a thlen. Ka fiang khawhnak hnga ding caah Noah chan lio ah Pathian nih Noah chan hlan Adam in ka van kir ta lai. Adam chan ah Pathian nih an ningzah le an mualphonak vialte le nawlbia an buarnak vialte chungin khamh an si ṭhan te lainak le an ningzahnak huhphenh a si ṭhan te lainak ding kong kha anmah tein theipi hna an rak i ṭhitmi kha savun in a thlenpiak hna caah Adam chan i ningzah huhphenh piak an si ṭhan te lainak ding hmelchunhnak cu savun kha si. Noah chan ah Noah nih raithawinak rim rimthaw kha a pek tikah Pathian nih minung hi sual ruangah tiin ka ṭawl ti lai lo tiah Pathian nih minung sual i a kan ṭawl ti lai nak ti in a kan ṭawl ti lai lo ti hmelchunhnak caah Noah chan ah Pathian nih hmelchunhnak a pekmi cu chuncha a si. Cu bantukin Moses chan ah Lanhtak puai an luat khawhnak hnga ding caah hmelchunhnak cu innka cung i tu thisen kha si. Jericho an va lak lai tikah Rahab hlawhhlang nu ca an luatnak hnga ding caah hmelchunhnak cu thlalang awng i lasen thlai kha si. Profet chan ah an i ngaihchih hmelchunhnak cu puan thleh i rawl ul i vulei lak i bolh kha si. Tipil petu Johan chan ah ngaihchih hmelchunhnak cu ti in nim kha si. Abraham chan ah Pathian thimmi miphun an si hmelchunhnak cu lenglei cuarpar tan kha si bantukin Moses nih kum 400 saltarnak in a hruaimi hna dinhnak Kanaan ram ah a phakpi hna philh lonak ding caah Pathian nih Israel mi hna karlak ah hmelchunh a pekmi cu Sabbath kha si. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a nak thisen in a nak thisen luangmi in pa lungthin kan sual cia vialte a kan ṭawlpiak cang i Pathian he remnak kan hmu cang i cu Khrihfabu amah nih lungpi chungah a taksa le thisen thlet in a dirhmi Khrihfabu ca i hmelchunhnak cu lenglei si loin chunglei thiang thlarau hmelchunhnak a si i cucu lenglei ah dawtnak phungzulhnak le thlarau phungzulhnak le thilti khawh ṭhawnnak hmual hin a umpi. Pathian min thangṭhat si ko seh. Mah cucu Pathian nih Khrihfabu a dirh chan cu Khrihfabu cu zei tuah ding in dah Pathian nih a fial tiah cun cu Jesuh Khrih ah sual ngaihthiam kan si cangnak le mi vialte nih khamnak co dih hna seh law biatak kha hngal hna seh ti a duhtu Pathian nih cun cu Khrihfabu i a ummi vialte cu rian a kan fial. Zei rian? Khamhnak thawngṭha bia chim kha. Pathian min thangṭhat siseh. Cucu kan rian biapi bik a si i Pathian nih fialmi rian cu a si ti kha kan van peh ding si lai kha. 33nak cu Jesuh Khrih a tho ṭhan i kan sinah hin thlarau in a um ko ti tette piahnak cu lamkaltu hna lawng si loin Thiang Thlarau zong hi tette cu a si ve ti kha dal ngan ah kan donghnak kha si. 33nak Khawngsil pawl nih hi bia kha an theih tikah an thin a hung tuk hringhran i lamkaltu kha thah an duh hna. Sihmanhsehlaw an lak i mi pakhat Farasi a simi a min Gamaliel, phungbia cawnpiaktu saza, mi vialte nih an hmaizahmi kha khawngsil pawl ai pummi hna lakah cun a hung dir i lamkaltu hna kha chuahpi hna u tiah a ti hna a ti. Tlangbawi ngan le Sanhedrin le biakinn rianṭuantu nawlneitu hna mithiamthiam mi sangsang Judah rianṭuantu hna vialte nih khan lamkaltu hna cu an auh hna tikah ca a cawng ve lomi, degree a nei ve lomi, vulei sinak in inn le lo ah phorhlawt ding a um ve lomi ngatlai rual nih khan ka fim ka thiam ti ka ri ka nei, ka sianginn kainak cu cu bantuk a si, kei cu ti hmat piu ka si timi vialte hna nih khan an auh hna tikah Peter nih vailam in an rak khenh chihmi kha poi lo ve, Pathian khuakhan a si, nan sual i ngaihchih u law Jesuh cu cohlang u law khamh nan si lai i ṭhawnnak chunglei hmelchunh ah nan co ko lai tiah a cawnpiak hna tikah khan annih cawnpiaktu ai ruat i cawnpiak hau lo ah ai ruatmi kha ngatlai rual hna nih an van cawnpiak an i fah sak tuk i thah bak an duh hna ti. Cucu biaknak lungput ṭih a nung ngaimi si. Sianginn ṭha kai hi a ṭha. Vawlei cung i sianginn min thangthang le Bible sianginn a va si zongah vulei nih ti hmanh a piumi kan va ti zongah bu ngan ngan nih ti hmanh an piumi sianginn i kai khawh cu a ṭha. Mah cu i degree lak khawh zong a ṭha. Sihmanhsehlaw ka cawnnak a ṭha ti i ruah i midang cawnpiaknak zong lak duh ti lo i midang bia ngaih hna i nautat i midang a cawnpiaktu ding rumro i i ruahnak lungput hi Farasi hna lungput si. An i fahsak tuk zei in ti ngaih duh lo cu sim lo tha bak an duh cang hna e. Biaknak lungput nih cun lainawn duhnak lungthin chuahpi. Biaknak lungput paohpaoh cu an biaknak ṭan ruangah thi an ngamh dih. Muslim zong nih nungak note nih tlangval note nih a biaknak a ṭan tuk ruangah amah le amah bom i puah i Muslim a dotu vialte thah kha zeihmanh poi lo cu biaknak lungput si. Ṭih a nung taktak mi. Khrihfa ṭan tuk ruangah a ningcang lo in an ṭan i Europe ram ah kan thei dih ko cu te. Europe ram ah Khrihfa a si lomi paohpaoh thah ding, pop nawl a ngai lomi paoh thah ding, million zeizah remruam dah an rak thah hna. Cucu biaknak lungput si. Vawlei cungah ṭih a nung cemmi cu biaknak lungput si. Vancung pennak lungput Khrih lungput naih ṭung lo ahcun biaknak lungput nih cun mit a sual lomi mithah lai nawn zong kha a zeihmanh a poi lo ti. Asinain mipi ral an ven caah Council pawl nih hi bia kha an theih tikah an thin a hung tuk hringhran i lamkaltu kha thah an duh ko hna. Sihmanhsehlaw an lak i mi pakhat Farasi a simi a min Gamaliel an hmaizahmi kha khawngsil pawl ai pummi hna lakah cun a hung dir i lamkaltu hna kha chuahpi hna u tiah a ti hna. Biaknak lungput in nan thinlung a sosat lioah lamkaltu hna nan thah hna ahcun mipi tu nih khan kanmah sual in kan phawt lai ti anga le a fim caah Gamaliel an ṭihzah takmi Farasi mi Paul nih Gamaliel sianginn ah a dihmi ka si timi kha si lai cu. Chuahpi hna u tiah a ti hna. Cun khawngsil pawl cu a thawh hna i Israel mi hna hi mi hna cung i nan tuah duhmi thil kong ah hin i ralring ngai u ti hna ti. Israel mi hna, Judah mi hna, hi mi hna cungah biaknak lungput in thah nan duhmi hna hi i ralring ngaingai u. Zei ruangah hiti in lenglei in thazaang in buainak hi phisin khawh a si lo. Mei cu mei in phisin khawh a si lo, mei cu ti in phisin phung si. A alh hluahmah mi mei, a sa mi mei kha tikik in daihter phung si. Kan ram zong hi mei, mei a alh mi mei phalh kan timh mi hi a hmaan bak lo mi si. I ralring ngaingai u ti. Kan hnulei caan tlawmpal ah khan kha Theodas an timi kha a hung chuak i pa pakhat ka si ve tiah a hun i ti i minung 400 tluk nih an zulh kha. Sihmanhsehlaw amah cu an thah i a zultu hna cu an i ṭhek dih i a rian ṭuanmi cu a thi ko ti. Gamaliel hi a fim taktak hi zei a ti? A dikmi le dik lomi cu aw a ti. Ṭhawnnak a neimi le a nei lomi cu aw, Pathian sinin a rami a simi le a si lomi cu aw, nannih nih anmah kha va thah a hau lo cu, a ti. Annih kha va doh a hau lo. Casawng lo rual evangelist tete hna doh lam an hau lo. An dik lo ahcun an dai te ko lai. Pathian duh lo ning na kalmi Pathian i fialmi an si lo ahcun profet pawl zong hi patlingpi nih doh lengmang zong an hau lo. An dai ko lai ti. Ziah nan theih ko cu te ti. Kan hnulei caan tlawmpal ah khan ti. Theodas an timi kha a hung chuak i pa pakhat ka si ve ti i a hun i ti i minung 400 tluk nih an rak zulh ti. Sihmanhsehlaw amah cu an thah i a zultu hna cu an i ṭhek dih i a rianṭuanmi cu a thi ko ti. Hi lamkaltu hna Peter te hna nih an chimmi hi ti. Theodas bantukin a si ahcun Pathian thiang thlarau ṭhawnnak taktak, Pathian nih fialmi, Pathian nih umpimi an si lo ahcun biachim thiamnak ruangah maw mi lungthawhter in Theodas zong minung 400 zultu a nei nain amah a thi le Pathian nih fial ve lomi, Pathian nih umpi lomi sun a lo tlau ko cu teh a ti bak mi si hi. Cun cu pa hnu ah cun ti Galilee mi Judas kha milurel caan ah khan a hung chuak ve. Amah zong nih zultu kha a hun ngei tungvang ve. Sihmanhsehlaw amah an thah khan a zultu hna cu an i ṭhek dih ṭhan ve ko. Kan ram zongah thil pakhat khat a hung chuakmi tam ngai. Biaknak lei tiang hriamtlaih tiang in Mizoram lei zongah a chuak thluahmah i Pathian nih fialmi le Pathian nih dirmi le umpimi si lo ahcun an dai lengmang ko cu te. Hi mi hna Pathian lamkaltu hna Jesuh lamkaltu hna Peter te pawl zong hi ti kan nih thah len hau lo. Mi that lai dong lam kan si lai. Cunak cun Pathian nih a umpi lomi le a fial lomi le thlarau in a umpi lomi an si ahcun an dai te ko lau sau an nguh lai lo ti. Sihmanhsehlaw Khrihfabu hi Pathian Jesuh nih a thisen in a cawk i a taksa a si i amah pak nih zungzal ai tinhmi Pathian nih ai tinhmi zungzal Pathian palen in khamhnak cu Vawlei dih hlan lo chim dingah Thiang Thlarau in umpimi minung nih dirhmi fialmi si loin Jesuh bak nih a dirh i a kan fialmi a si caah nihin ni tiang a ṭum lei si loin nihin ni tiang a kar i Jesuh a thi i a thawhṭhannak kong chimnak kha Jesuh thih hnu zongah a dong lo i nihin ni tiang hi a karh chin lengmang nak a ruang cu minung nih sakmi si lo Pathian nih sakmi minung nih dirhmi si lo Pathian nih dirhmi hi rian hi minung nih thawkmi le fialmi si lo Pathian nih thawkmi le fialmi a si caah a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu rian ṭuannak chungah na neih chiah chawva in na fimnak in na thazaang in nai tel khawh vemi kai tel khawh vemi hi rel cawk lo thluachuah a si ti hi kan hngalh pang dingmi si. 38nak. Cucaah atu thil zongah hin nannih nih hi mi hna hi zeihmanh ti hna hlah u. Anmah um in umter ko hna u. Zeicahtiah hi khuakhannak le rianṭuannak hi minung sermi men a si ahcun a lo dai ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian sinin a rami a si ahcun nan tei kho hlei hna lai lo. Pathian Pathian dohtu lehlam ah nan i cang sual lai tiah a ti hna. Kamil hi ka uar bak. Asinain kannih cu cu bantuk in ka ti hna sehla an cawlcangh ning ka rem lo rengreng la ka doh ko hna la kan ti ko lai. An hngal tuk kan ti ko lai. Cucaah Gamaliel nih zei ti? Doh lengmang an hau lo ti. Annih hi annih hi mi hna hi zeihmanh ti hna hlah u. Anmah um umter ko hna u, zeicahtiah hi khuakhannak le rianṭuannak hi minung sermi men a si ahcun a dai ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian sinin a rami a si ahcun nan tei kho hlei hna lai lo. Pathian dohtu le lam ah nan cang sual lai tiah a ti hna. Khawngsil pawl nih cun Gamaliel ruahnak cheuhmi kha an zulh. Lamkaltu kha an auh hna i fung in an tuk hna i Jesuh min in bia chim hrimhrim ti hlah u tiah an ti hna i an thlah hna. Khawngsil pumhnak cun lamkaltu pawl cu an chuah i Jesuh min ruangah Pathian nih ningzah in awk nan i tlak tiah a ruah hna caah an i lawm ngaingai. Cun nifate in biakinn chung le mi inn kip ah Messiah a simi Jesuh kong thawngṭha kha an cawnpiak hna i an chimh lengmang hna. Ai dawh tuk ee zumtu hmasa lamkaltu hna nun hi. Hi pa min i chim ti hlah u, a kong chim ti hlah u tiah Khawngsil nih an thlauh hna i fung in fak pin an tuk hna i an hrem hna i biaceihnak chungin an chuah hna ti. Zei an ti? Jesuh Khrih min chim ruangah, Khrihfabu ṭanh ruangah, Pathian nih a fialmi rianṭuan ruangah hrem tlak ah nan i tlak tiah Bawipa nih a kan ruah i a min ruangah Khrihfabu ruangah harnak tuar nan i tlak tiah kan ruah i harnak a kan tuartermi hi kan phu kan tawk lo thluachuah a si tiah an i lawm tuk a ti. Pathian min thangṭhat siseh. Kannih Laimi nih cun bia kan van chim ruangah maw thong ah kan thla hna selaw zei kan ti lai? A hrut tuk hme cu, chim lo ding hme a chim cu kan ti ko lai. A caan a si lo hme cu kan ti ko lai. Laimi nih thluachuah kan tahnak cu zei? Ṭei inn a nei maw, mawṭaw a nei maw? Ma cu lawng te bak si ko. A fale lakin milian ngan an chuak maw ti lawng te kha an tah. An kan tah ning cio zong cu cu si. Saya peng nih inn hmun a nei maw, lo a nei maw, mawṭaw a nei maw, ram ṭha thawng ṭha chim ti lawng te kha cu an tah. Lamkaltu hmasa hna nih cun Pathian nih a fial taktak mi hna an simi hna nih cun zei an ti? Jesuh min chim le cu thawngṭha chim ruang i fung i tuk te hna, thong i thlak te hna, hrocernak ton te hna kha Pathian thluachuah an ruah le Jesuh temimnak i hrawm tlak ah Bawipa nih a ka ruah ve mi hi thluachuah lianngan tuk a si an ti le lawmhnak in an khat. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah cun nifatin in biakinn chung le mi inn kip ah Messiah a simi Jesuh kong thawngṭha kha an cawnpiak hna i an chimh lengmang hna. Khrihfabu a rak dirka ah hin Khrihfabu nih an rak uar cemmi le pakhatnak ah target ah an rak i chiahmi cu Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha chim, karhter, thlarau tlau zawnruahnak, thlarau tlau tlaihnak ca rian ṭuan. Atu kan ram Khrihfabu nih kan ruah cemmi cu biakinn ṭha sak. A chunglei thlarau zei kan lawh ti tuak ti lo. Mipi nih crusade camping thlarau lei duh hmanh ah chunglei nih phih. Kan i ralrin a hau taktak. Lamhla ngai mission thla uar ngai kan member chungah a piangthar lomi Pathian dawtnak a thei rih lomi nu le va karlak zuri mi an buaimi tampi um i kan fale lakah zuri kem chia hau tam tuk um zongah Khrihfabu nih i theihter lo. A poi taktak mi si. Kha mah cu bak cun lamkaltu dal ruknak ah zeidah kan hmuh cang? Khrihfa an rak dir hmasa lio ah Khrihfabu nih pakhatnak ah lamkaltu hna nih an chiah bakmi first priority pakhatnak bik an chiahmi cu thawngṭha karhter, thawngṭha bia chim si hallelujah. Mah cu lo a biapi deuhmi pakhat hmanh an rak chiah lo. Le dal ngan ah ka chim cang bantukin cu caah cun annih nih tam a neimi nih tam an pek i cu an neimi cu lamkaltu hna sinah an pek tikah lamkaltu hna nih thawngṭha karhnak caah siseh, nuhmei siseh, ngakṭah siseh, an sinah bu thar a ummi hna, a chambaumi hna paoh kha a neimi hna nih an pekmi chawva in chambau lo tein an cawm an ken hna caah Khrihfa zumhnak cu a karh chin lengmang i zeitindah an ti? Jesuh a zultu hna Khrihfabu cu an i daw tuk i nuhmei te zong nih ngakṭah te zong nih thinphan ding um lo tein ei ding a hmuh, lawmhnak a hmuh tiah an ti i an karh chin lengmang e. Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha chan lio i annih cu Khrihfa Khrihfa an i cannak cu Khrihfa an i daw tuk le anmah sinah kan um lai dawtnak a si tiah Khrihfa an karh. Kannih member kan karhmi tham cu peng le tlang ruang zongah a si kho, ralzam um ruang zongah a si kho. Kan Khrihfabu i midang member than an hong luhmi cu sahlawh rualchan kan si deuh ca ruangah a si kho. Caang dal ruknak. Cu hnu tlawmpal ah cun zumtu kha an karh chin lengmang tikah Greek holh a hmangmi Judah mi hna le Judah holh a hmangmi Judah mi hna karlak ah khan siknak a um. Greek holh a hmangmi Judah mi hna nih khan kannih kan nuhmei hna cu nifate thil i phawtnak ah hrelh deuh an si tiah an zai. Cucaah lamkaltu 12 hna nih khan zultu dihlak kha an ningpi in an kawh hna i kannih nih Pathian bia chim kha thlahdorh riangmang i tangka i phawtnak kong lawng kha kan tuak ahcun a hmaan hnga lo ti. Ṭha bak hi. Minung an si caah Nuhmei ngakṭah tete dawtnak in Khrihfabu a ṭhan tikah an karh chin lengmang i neihchia an i hrawm tikah mirum mi hna nih milian ngan mi hna nih dawtnak in Khrihfabu an zohkhenh i an pek tikah nuhmei ngakṭah tete thawhlawm an phawt cang hna. Biakam hlun ahcun tlangbawi lawng nih ei si, Levi lawng nih ei si ka ti kha. Levi um ti lo, tlangbawi um ti lo. Cucaah an phawt tikah khan zeidah a chuak ve tiah cun Judah mi a simi Greek holh a hmangmi hna kha an zai ve cang. Zei ruangah Judah mi Judah holh a hmangmi hna numei ngakṭah thawhlawm nan phet phawt tikah tam deuh pek an si i kannih Judah mi Khrihfa kan si ve ko nain thawhlawm phawt kan si tikah kan numei pawl kha hrelh deuh an si ti an zai ve cang e an ti. Cu tikah cu buainak cu lamkaltu hna sinah an phakpi tikah lamkaltu nih an chimmi te ka duh tuk mi zei ti kannih nih Pathian bia chim kha thlahdorh riangmang i ti cu tangka i phawtnak kong lawng kha kan tuah kan tuah ahcun a hmaan hnga lo. Pathian nih a fialmi cu tangka kong buai lawng si lo ti. Cucaah zei an ti kannih nih Pathian nih a kan fial mi le Khrihfabu a dir chan cu thawngṭha bia chim kha a si caah phaisa tampi a chuah ruangah cu management tuah i Cu phaisa phawtzamhnak ah kannih nih thawngṭha bia chimhnak kha Pathian nih a kan fial bikmi Jesuh nih a kan fial bikmi Khrihfabu a dir chan a simi kha ti thlahdorh riangmang in cu phaisa phawtzamhnak ah kan caan kha kan pek deuh ahcun Pathian nih a kan kawh chan Pathian nih a kan fial chan cu a si ṭung lai lo ee. Pathian min thangṭhat siseh. Kan ram nih harnak an tong. Kan ram buainak a chuak. Ralzam kan karh. Sifak bawmh ding an tam. Khrihfabu an neihmi chawma vialte hi cu vialte cu hrawmh an hau. Sihmanhsehlaw Khrihfabu nih kan theih peng dingmi cu zei? Cu bantuk bawmhnak ah phaisa pek ruangah thawngṭha bia karhternak kha kan thlahdorh sual ahcun a ti hi. Pek ding si, pek caan si. a pe khotu le a bawm khotu kan si manh zeitluk thluachuah. Ralzaam zong pek ding, sifak zong bawmh ding, he tiah kan chawva hi pek ding, pek caan a si. Kan ram ah nihin ni harnak kan tong i Mizoram te hna kan zaam khawm an khi Pathian thluachuah a si. Laimi ramdang kan rak phan Norway ah, Denmark ah, Europe ah, Germany ah, Australia ah, USA, Canada ram kip New Zealand, Switzerland kan phan dih. Khi kan rak phan i kan ram buainak a tong i kan miphun hna ral an rak zam i a bawm khotu dingah kan rak um man khi Pathian thluachuah taktak le khuakhan a si. Sihmanhsehlaw khi rian kan ṭuan ruangah Pathian nih Khrihfabu a dir chan, a kan auh chan, thawngṭha bia karhter kha zeihmanh i rel lo i kan thlahdorh sual ahcun a hmaan lomi a si tiah keimah nih ka ti lo. Bible nih timi si. Kan i ralrin a hau tu hi. Hi tluk ram buai lio nai crusade tuah cu hei ti bantuk le hi tluk ram buai lio nai camping tuah a herh lo ti pawl hi chim hlah. Ningzak si. Pathian khuakhannak lairelnak tangah dawh kan um hi. Kan chim lo ding bia tam tuk kan chim sual lai. Dingthlu lairel. Pathian nih hin Khrihfabu a dir chan le rian a kan fial chan cu zei a ti? Thawngṭha bia karternak kha daithlanh riangmang in Thladorh riangmang in tangka i phawtnak kong lawng kha kan tuak ahcun a hmaan hnga lo ti. Cang thumnak. Cucaah u le nau hna, nan lakah Thiang Thlarau le fimnak in a khat tiah nan hngalhmi pasarih in thim hna u law cu hna cu hi thil a tawlreltu ah kan thiah hna lai. Kannih tu cu thlacam le Pathian bia chimnak ah khan kan caan cu a dihlak in kan hman ko lai tiah an ti. Cawn a va tlak ve. Cucaah cun zeiti? A neimi nih tampi an van thawhmi, a neimi nih tampi an van pekmi kha duhdan nei lo tein, Pathian ṭihzahnak bu tein, peng le tlang thleidannak nei lo tein, miphun thleidannak nei lo tein, hrin thleidannak nei lo tein Pathian a ṭihzah i thlarau in a khatmi pasarih in thim hna u law cu hna nih cun tawlrel hna seh. Pathian min thangṭhat siseh. Nihin Laimi kan buai hi, kan zia lang hi, kan ṭial a lang hi. Laimi cu kum hra kan kal ahcun kan zia lang peng. UN kan van sok le harsa em em in UN nih bawmh tlak kan si an theih bak asinain kum hra kan van si ahcun UN kan sok ning an in can lo tuk ning li kan chim tuk kum hra a lang ko. Dohnak kan tuah zongah kum hra um cun kan zia lang. Pathian nih thluachuah van kan pek zongah kum hra kan um cun kan zia lang le Laimi nih thluachuah zong hi kum hra pin kan phur kho lo. Larnak zong kum hra pin kan phur kho lo. Harnak zong kum hra pin kan tuar kho lo. Cucaah cun cu chaw le va a tawlreltu ding cu a ti cu Pathian a ṭihmi, thlarau in a khatmi minung pasarih thim hna u law cu hna nih cun tawlrel hna sehlaw kannih tu cu zei an ti? Pathian nih a kan khamh chan, a kan khawh, a kan kawh chan pakhatnak bik ah a chiahmi thlacamnak le Pathian thawngṭha bia chimnak ah khan kan caan cu a dihlak in kan hmang ko lai ti an ti. Zeitluk in dah Bawipa lung ai lawmh lai. Lamkaltu hna nih an chimmi cu an dihlak in an lung a si i cucaah zumhnak le Thiang Thlarau in a khatmi kha Khrihfa upa an thim cang hna lai hih. Phaisa tawlreltu ding hna. Lamkaltu hna nih cun an chimmi cu an dihlak in an lung a si i cucaah zumhnak le Thiang Thlarau in a khatmi Stephen, Philip, Prochorus, Nicanor, Timon, Parmenas le Antioch khuami Jentail mi Nicholas, Judah phung a zulmi kha an thim hna. Cu hna cu lamkaltu hna sinah khan an hei chuahpi hna i thla an campiak hna i an lu cungah an kut an chuan. Cuticun Pathian bia cu a karh chin lengmang. Jerusalem khua chungah khan a zummi cu an tam chin lengmang i tlangbawi tampi zong nih cun zumhnak cu an pom ve. A mak bak hi. A tawlreltu ding Pathian ṭihmi, zumhnak ah fek tein a ummi minung pasarih an thim hna i ti. Lamkaltu hna nih cun Pathian nih a kawchan kha ralṭha tein an ṭuan i an chim caah mi sawsawh si ti loin cu Jesuh Khrih khamnak thawngṭha cu Jerusalem kha chungah khan a zummi cu an tam chin lengmang i mi zei tiang dah an hong chuak ve cang? Gamaliel nih a chim bantukin Pathian nih a dirhmi, Pathian nih a fialmi a si caah a kong an chimmi Jesuh a thih hnu zongah cu kong cu dai loin a karh chin lengmang, a karh chin lengmang i tlangbawi hna tiang zong nih khan cu zumhnak cu an zumh ve, an pom ve cang i Khrihfa an i cang e. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cu bak cun Stephen thawngṭha chim cang lai. Stephen hi lamkaltu 12, zultu 12 lakah ai telmi pa a si lo nain ka duh tukmi cu khamhnak thawngṭha ruangah Jesuh Khrih nih a taksa le a thisen in a dirhmi Khrihfabu ruangah Jesuh Khrih thawngṭha ruangah martar hmasa bik Stephen si. Ka chim ṭhan te lai dal sarihnak ah Paul hmanh hi Stephen martar thlaici a si tiah Bible thiam pawl nih an chimmi si. Le Jesuh lamkaltu 12 lakah thim ai tel lo nain Thlarau in a khatmi pa, chunglei ralṭhatnak in a khat i minung fialmi bia minung lungton timi chim si loin Pathian nih a kawi a fialmi si caah Pathian fialmi rian ṭuan i Pathian bia ralṭha tein a chim caah lungbak in thilak in chehmi pa. Lamkaltu cauk zongah hrelh awk ṭha bak loin a lai muru bak ah a dir i Jesuh caah martar tuar i Khrihfabu caah martar a nunnak a pek hnu ah amah lung i a chep cuahmah mi hna dawtnak le ngaihthiamnak in an caah thla a cam khotu pa Stephen a si. Zeicahtiah Pathian nih fialmi pa, Pathian nih kawhmi pa a si. Ka rel lai cang riatnak. Pathian nih thluachuahnak tampi a pekmi le ṭhawnnak in a khatmi Steven nih khan mizapi lakah khan a liannganmi khuaruahharnak le hmelchunhnak kha a ser hna. Pathian nih thluachuahnak tampi a pekmi le a ti hi Steven nun dawh ding hi ṭhawnnak in a khatmi Steven nih khan mi zapi lakah khan a liannganmi khuaruahharnak le hmelchunhnak kha a ser hna. Sihmanhsehlaw micheu nih amah cu an al. Cu hna cu sal luat hna pumhnak inn tiah timi i ai pum tawnmi kha an si i cu hna lakah cun Sairin le Alexandria in a rami Judah mi kha an i tel. Cu hna le Cilicia le Asia in a rami Judah mi hna nih khan Steven bia cu an hun al. Zei bia dah an al? Phunghlun le phungthar. Nawlbia hlun le nawlbia thar. Sihmanhsehlaw Thlarau nih Steven cu fimnak kha a pek caah bia a chim tikah an tei kho lo. Thlarau in a rami fimnak, Pathian nih fialmi bia chim, Pathian nih kawhmi a si caah Thlarau nih fimnak in a thomh i zei bia a chim hmanh ah khan an al kho lo i khuaruahharnak le hmelchunhnak tampi cu Steven nih cun a tuah ee. Cucaah mi a cheu kha Moses le Pathian a thangchiat hna tiah ti dingin biaruk an nawh hna. Judah mi hna nih an uar mi cu Moses Pathian tluk ah an ruah ka ti kha. Cucaah Moses ni 40 um lo kha Pathian um lo ah an ruah caah Moses nawlbia van al kha cu Pathian thangchiat tluk bak ah an ruah i Stephen nih le thlarau ṭhawnnak in a khat Pathian nih a fialmi bia a chim hmelchunhnak a tuah khuaruahhar a tuah an el kho ti ṭung lo le biaknak lungput nih cun Judah biaknak a dawnkhamtu Judah biaknak cawnpiak ning a dohtu a si ti caah Moses nawlbia doh le Pathian a thangchiat tiah ti dingin mi zapi kha zei a ti tiah cun biaruk an nawh hna. Cuticun mi zapi le upa hna le phungbia cawnpiaktu saza hna kha an tuai hna kha. Stephen cu an fuh i an tlaih i khawngsil hmai ah an chuahpi. Hi Sanhedrin Council hi ka chim cang, Judah biaceihnak lakah a sang bikmi biaceihnak zung a si caah Stephen zong cu Judah Judaism cawnpiak ning a hrawh, Moses zei ah a rel lo, Pathian a thangchiat, pathang Pathian a thangchiattu cu thihnak tlak a si tiah ti dingin mizapi cu biaruk an nawh hna i khawngsil biacuah biaceihnak hmai ah cun an chuahpi ṭhan e. Cun amah kong i lih a ṭawntu dingah mi kha an luhpi hna. Cu hna nih cun an i thawh i, ti ko ve. A mak taktak biaknak lungput cu. Lih a chim ding bang ah khan dawh biaknak hruaitu hna nih khan mizapi kha biazik an nawh hna i lih chim ding bak in an ti i Steven kha zei ruangah phungthar kong a chim i Moses nawlbia zulh le cuarpar tan le tan lo kha khamhnak kong a si lo tiah a chimmi kha an i fahsak tuk caah amah kong i lih a ṭawntu dingah mi kha an luhpi hna ti cu lih ṭawn cu. Cu hna nih cun an i thawh i, hi pa nih hin a thiangmi kan biakinn le kha Moses phung kha a thangchiat zungzal hna ti bak ko hi. A thiangmi biakinn le Herod sakpiakmi biakinn Jesuh nih ṭhet u, ni thum ah ka sak ṭhan lai timi kha a sak ṭhan cang na kong Stephen nih a chim le a thei lo le Moses phung bia kha a thangchiat zungzal hna. Cun hi Nazareth khuami Jesuh nih hin biakinn hi a ṭheh dih lai i Moses nih a kan pekmi kan phunglam vialte hi a thlen dih lai a ti kha kan theih tiah an ti. Jesuh nih hi biakinn pi ṭha daw ni thum ah ka sak lai ti. Jesuh a thi, thihnak in a tho ṭhan tiah Stephen nih a chim. Hi biakinn ah Pathian a um ti lo. Jesuh Khrih nih a ṭheh cang i a takpum a si i ni thum hnu ah a tho ṭhan i ṭhawnnak in kan chungah um caah kanmah hi Pathian thiang thlarau umnak biakinn kan si tiah a chimmi nih khan Phungbia cawnpiaktu saza hna hmuh khawhmi biakinn rumro ṭamh i Sinai tlang pekmi Moses nawlbia lawng uar i Thiang Thlarau ṭhawnnak neih ṭung lo, chunglei hmelchunhnak neih ṭung lo, Pathian nih a kan fial taktakmi zeidah a si ti hmanh a hngal lomi hna thinlung kha a henh bakin a henh caah Stephen bak kha thah an duh bak ko. Khawngsil chung i a ṭhumi vialte hna nih khan Steven cu dengto in an zoh i a hmai cu vancungmi hmai bantuk a si kha an hmuh ee. A vai dawh ve. Mi nih sual an puh. Biaceihnak hmai ah an chuahpi. Sihmanhsehlaw zei a ti? Steven cu an zoh tikah Pathian nih kawhmi, Pathian nih fialmi, thlarau in a khatmi, minung duh dingin bia chim lo i Pathian duh dingin a chimmi a si caah biaceihnak hmai i zung i an chuahpi lio zongah Steven mithmai cu a ti. Dengteo tein an zoh i a hmai cu vancungmi hmai bantukin a ceu. Pathian min thangṭhat siseh. Cucu chunglei ah Thiang Thlarau nih hmelchunhnak lawng si loin lenglei zongah Pathian lung a tong i Pathian Thiang Thlarau nih a umpi bak ko ti Stephen cungah a ummi cu zeidah si? Khuaruahhar tuah khawhnak te hna, hmelchunhnak tuah khawhnak te hna, bia chim tikah ralṭha ngai in chim ngamnak te hna, bia chim tikah hmual nei taktak in chim khawhnak te hna, an thihnak ding kong a si zongah chunglei ṭhawnnak in umpi caah midang nih an van zoh bak hmanh ah an vulei mithmai nu nih hrinmi taksa bat hmanh kha vancungmi mithmai bantuk in ceu i cu nih cun ṭhawnnak in a umpi ti an theih caah Pathian nih kawhmi Pathian nih fialmi hna nih cun zei an ti? Khawngsil nih chim hlah u na kan ti zong kan chim lai. Hallelujah. Nan chim ahcun kan in hrem lai nan ti zong kan hrem ko u. Zeicaah? Kan hmuhmi le kan theihmi chunglei ah ṭhawnnak in a ummi Pathian nih a kan fialmi cu zeitindah chim loin kan um khawh lai? Minung bia maw kan ngaih deuh lai Pathian bia? Mipi bia maw kan ngaih deuh lai Pathian bia? Hallelujah! Cucaah nannih nih nan kan thlauh zongah kan hmuhmi le kan theihmi hna hi chim lo le phuang lo in kan um kho ti lo tiah Peter le Johan zong nih an ti bantukin thlarau in a khatmi Pathian nih a thimi Pathian nih a kawhmi Stephen nih cun a thihnak ding a si zongah ralṭha tein minung nih fialmi ka si lo caah minung nih kawhmi ka si lo caah minung nih thlahmi ka si lo caah Pathian nih fialmi Pathian nih kawhmi Pathian nih khinhmi rian a si caah cu bia cu ka thihnak ding a si zongah ralṭha tein ka chim ko lai tiah a mithmai cu vancungmi mithmai bantukin a ceu i lungin an cheh cuahmah bu zongah Pathian umpinak cu Stephen cungah a lang i mithmai ceu bu tein a ralmi hna thlacam bu tein Stephen nih a nunnak cu a khamhtu Jesuh nih a fialmi rian thih tiang zumh awk tlak tein a ṭuan i a nunnak a peknak tiangin a langhter e a ti. Cucu Pathian nih fialmi rian, Pathian nih khimhmi rian cu a si e. Nang le kei zong a kan khim i a kan fial ve i ṭuan khawhnak ah Stephen bantukin kan nunnak kan pe theng lai lo. Na neihchiah, na chawva, na fimnak in nai tel ve mi hi vawlei cungah mi thluachuak kan si. Kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuah piak seh. Pathian nih a kan khinhmi rian ralṭha te le sunglawi te le man nei tein kan ṭuan khawh nak hnga ding caah Adam i kan sinak vailam ah thihpi in a hnak thisen in a luangmi in pa lungthin i kan sual cia vialte a kan ṭawl dih i a kan ṭawlpiak dih hnu ah Satan pennak chung ummi kha Pathian pennak cu a kan hruai ṭhantu Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfah ṭhatnak le sual pennak chung um cangmi hna Pathian pennak chung kan luh ṭhan i sual hrinmi kha thlarau hrin kan si ṭhan khawh nakhnga neihchun fapa uilam na kan pe siangtu a dong bal lomi pa Pathian dawtnak le Pathian nih a kan khinmi a kan fialmi rian cu ralṭha tein kan ṭuan khawh nakhnga chunglei ah a kan umpi i biatak a kan cawnpiak i a kan ṭhawnter tawntu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu thawngṭha i hrawmtu fanu fapa kan dihlak cungah hin atu le zungzal dong ti lo hmun camcin ko seh. Amen.